Dios marhainal daw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Santa Misa. Sa misa pong ini, idolot niya to ang sa tong mga personal na pamibi, asin kahagadan, asin ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot kan Fornoles family. Pasasalamat, dolot ni Binang, sa gabos ng mga biyayang natanggap kan Melba and Felipe Grijalvo and family. For good and successful business venture of Joseph and Mylene offered by the Sena family. Petition Mass for safety, good health, and financial blessings for Mary Jean, Roderick, Joseph, Mylene, Mary Francia, Hector, Virgie, Alexis, Judy, Christian, Luis, Daniel, John Angelo, Marie Raphael, Mary Nina, John Rude Anthony, Rexy Angela, Christine, and for safe travel of family, Dolot Candesena and Yantero family. For safe and good health of Yel Maria, Gerald Theodore, Kervin Joseph and Carmen, Dolot ni Benang. For complete healing of Maria Faye, Donna, and for passing the licensure exam of Jerome, Dolot ni Benang. For safety and divine guidance and financial stability of Arnaldo II, Cindy, Michelle Angela, Arnold Kirby, Maria Faye Norma, and Jerome, Dolot ni Benang. Para sa kalag ni na Father Luan, sa kalag kan mga nainot ng miyembro kan CRC and LLFCC members, sa kalag ni na Gregorio, Saturnina, Aaron, Antonio, Epifania, Pablita, Jose, Maria Clara, Yolanda, Ronald J., Nelson, Juan, Irene, Salve, Purita, Lorenzo, Carlos, Hilario, Gaspar, Estrella, Lorenzo, Casiano, Remedios, asin sa iba pang kalag sa purgatorio, dolot ng Desena Eliantero family. Para sa kalag ni na Arnaldo, Arvin, Arnold, Maria, asin Alfredo, dolot ni Binang, asin sa kalag ni na asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni na Melba and Felipe Grijalvo and family. Ngunyan, iyon kafiestahan kan banal na familia ni Jesus, Maria, asin Jose. Sa selebrasyon kan Eucharistia niya ngunyan, magkasararo lugod kita sa pag-omaw sa banal na familia ni Jesus, Maria, asin Jose. Ipamibi niya to na ang gabos na familia, maginarog kan banal na familia, sa pagpahiling kan tunay na pagkamuot asin kabanalan. Ang devosyon sa banal na familia, nagpoon sa ikakagpitong siglo. Si Papa Benedicto ikaglima ang nagtao nin dakulang pagpapahalaga sa selebrasyon na ini. Mauto niya to na maging makahulugan para sa satuya ang selebrasyon na ini sa paagi kan satuyang paghingowa na papagdanayon ang integridad kan lambang familia. Ang mamamayo po kan satuyang selebrasyon iyo sa Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formador kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen.
an kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indong mga tugang, nagsala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang na ako'y pamibi sa hagurangnan tan Diyos. Mayroong malugod sa tuan Diyos na makakamhan na asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katuminongan, sa mga taong parahayaan mo. Ginoo maumika, rinurugyawin ika, sinasambawin ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, nagulat mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan ang Ginoong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aansa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasalaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na nagpakanig ang magpahayag sa mo nin mga malinaw na panalmihan kan banal na pamilya, papagkanigoan na kaming nagsusunod sa inda sa mga pagharong-harong na kabagsikan asin mga bugkos nin pagkamot, makinabang kan mga premyong daing sagkod sa kaugmahan kan sa imong harong. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Matukaw po.
An babasahon nagpapahayag kan kahalagahan kan tunay na pagkamuot sa laog kan familia. Sa laog kan familia, dapat yaon ang paggalang asin paglingkod para sa ikararahay kan lambang saro. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. Pinamuraway kan kagurangnan an ama sa mga aki, asinan katanosan kan ina, pinaparigon sa kaakian. An nagagalang sa ama, naghihipno sa kasaalan. Asin siring sa nagririmpos nin kayamanan, an nagpapamuraway sa ina. An mga nagagalang sa ama, papaugmahon kan mga aki, asin sa aldaw nin pamibi, hihimateon. An na nagpapamuraway sa ama, maglalawig an sa iyang mga aldaw, asin naghihimate sa kagurangnan, nagpapaginhawa sa ina. Aki, ako aan sa imong ama, sa iyang kagurangan, asin dai pagpamundo sa iyang buhay. Kun inuulian, damay nin pagsabot, asin sa bilog mong kusog, dai ka sa iya magkulang nin paggalang. Ang gibong herak sa ama, dai malilingawan, asin para sa imong mga kasaalan, ibibilang na sa imong kabayadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, na naglalakaw sa iyang mga dalan. An pinagalan kan sa imong mga kamot, papakinabangan mo. Paladan ika, mapapakarhay ka. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. An sa imong agom daing siring sa mabungang ubas, sa laog nagayo kan sa imong harong, an kaakian musiring sa mga supang nin olivo, sa palibot kan sa imong lamesa. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Uya, sa siring bebendisyonan ang lalaki, na may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan ka kan kagurangnan sa Zion, asin mahiling mo ang karahayan ng Jerusalem, gabos na aldaw nin sa imong pagkabuhay. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Ang familia dapat na magdanay bilang sarong sadit na simbahan, na kung saan yaon ang tunay na paghineras-hirasan asin pagkamuot. Ang pagkamaimbod sa mga katungdan sa laog kan familia, sarong pagpahiling kan pagkamuot, siring kan pagkamuot ni Kristo sa simbahan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaya bilang mga pili kan Diyos, banal as sinamumutan, magsulot kamo kan udok na pagkaugay, kabuotan, kapakumbabaan, kahuyuan, pagkamatinios, nagpapatinios-tiosan, asin nagpapatinawad-tawadan. Kun an saro may hinanakit sa saro man, kun paano an kagurangnan nagpatawad sa indo, siring man kamo. Sa ibabaw ka inigabos, an pagkamuot na iyo ang bugkos nin kalubusan, asin maghade ang katuninongan ni Kristo sa saindong mga puso. Katuninongan na iyo ang inapudan sa indo sa sarong hawak, asin magikamong mapagpasalamat.
Ang tataramo ni Kristo mag-erok sa indo, susog sa kayamanan, mantang sa bilog na kadunungan, nagpapatinurutukdoan kamo, asin nagpapahinaratol-hatolan, nagkakanta nin mga salmo, mga himno, mga awit na espiritual, pano nin pasalamat sa saindong mga puso sa Diyos. Asin kun igwa kamo nin anuman na ginigibo sa tataramon o sa gawi, gabos gibuha sa ngaran kan kagurangnan Jesus. Pinapasalamatan ang Diyos Ama huli sa iya. Mga agom na babae, magpasakop kamo sa saindong mga agom na lalaki, siring sa dapat sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamo tanindo ang sa indong mga agom na babae, dai kamo magpakapait sa inda. Mga aki, magkuyog kamo sa saindong mga magurang sa gabos na bagay, takagaya-gaya iyan sa kagurangnan. Mga ama, dai pagpauyamaan sa indong mga aki, tanganing dai mawaran buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog po sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Pag-umawon ang Diyos sa kaitaasan, asin katuninungan, hindi sa daga. Kunyan na mundag na sa tong para tubos, pag-awit inagamos. Alleluia, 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 An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Hali ninda uya an anghel kan kagurangnan nagpahiling ki Jose sa pangaturugan naan sabi, bangon, kuaha an sadit na aki asin an sa iyang ina, magdulag ka pa Ehipto. Asin duman ka sagkod na sabihan takat, tahanapon ni Herodes ang sadit na aki tanganing gadanon. Nagbangon siya, kinuhaan sadit na aki, asin ang sa iyang ina, kan banggiman sa nang idto. Asin nagliklik pa Ehipto. Duman siya sagkod na magadan si Herodes. Tangaaning mautob an isinabi kan kagurangnan sa paagi kan propeta. Hali sa Ehipto, inapod ko ang sakuyang aki. Pagkagada ni Herodes, uyan anghel kan kagurangnan nagpahiling ki Jose sa pangiturugan sa Ehipto na ansabi, bangon, kuaha ang sadit na aki, sakaan sa iyang ina asin lakaw, paduman sa daga ni Israel, tagadanaan mga naghahanap sa sadit na aki. Nagbangon siya, kinuhaan sadit na aki, sakaan sa iyang ina, asin naglaog sa daga Israel. Alagad pagkadangog na si Arkelao ang nagahade sa Judea, kasalihid sa ama niyang si Herodes, natakot siya magduman. Pinatanidan sa pangaturugan, nagliklik siya sa rehiyon ng Galilea, asin pag-abot nag-erok sa syudad na an apod Nazaret. Tanganing mautob an isinabi kan mga propeta, aapodod siyang Nazoreo. Maray na bareta nin sa taong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Ngunyan, pag-urup-urupan niya to, ang tansya, pamilya.
sa laog kan huli sa pamilya, kayaan pagkamuot, anom, asin minabunga. Nagsisilibrar niya to ang kapistahan kan Sagrada Familia ngunyan ni Jose, Maria, asin Jesus. Dawa aki kan kahorohalang kawing Diyos si Jesus, nanitawo siring sa sarong aki, asin nagdakula sa laog kan familia. Kaya pinabanal nin Diyos ang lambang familia. Sinasabi na the family as the basic unit of society ought to be the origin of change in society. Kung daita mahiling ang mga ugaling Kristiyano sa laog kan pamilya, halimbawa, arog kan pagiging honesto, kabuutan, pagkamuot, asin hustisya, day kita mag-asa na mahihiling ta ini sa luwas kan pamilya. Ang pamilya, iyo an enot na eskwelahan kan paghihinerasirasan, asin pagmakulog sa kapwa. Kaya bakong makangalas na minaawot nin Diyos na mabuhay sa tahaw niya to sa pagikan familia. Asin huli kay ni, tinawan niya nin halangkaw na digdidad an pamilya. Huli sa pagkanitawa kan aki nin Diyos, pinabanal niya an familia, asin nagin modelo kan pagkasararo, siring sa pagkasararo kan Santisima Trinidad. Ang kapistahan na ini, bako sanang para sa Sagrada Pamilya, kundi man kapistahan kan gabos na Kristiyanong familia sa kinaban. Ang mga babasahon ngunyan, nagtatao sa to nintabang kun papaano na magin an sa tong pamilya, magin arugman kan Sagrada Pamilya. Sa enot na babasahon sa libro ni Sirach, minataong giya sa mga kaakian, ang pagiging masinunod-sunod, asin respeto sa magurang. Halos parehas sa pagiging masinunod-sunod sa Diyos. Dakulang balos asin biyaya ang nagahalat sa mga aki na minagalang asin minasunod sa ama, asin pinapaugma an ina. Sa Ebanghelyo, nag-istorya kan pagdulag ninda Jose asin Maria sa huma, nagagadanon ang sa indang aki sa tabang kan anghel. Ipinapahiling sa nakaini ang dakulang pagpapahalaga kan magurang sa indang aki. Ang responsibilidad na itinaon nin Diyos na sa pag-ataman kan sa indong mga aki, magdakula sa irarom kan pagkamuot nin Diyos, asin magtalubo-lugod sinda sa Ebanghelyo. Kan ipinadara kan ama an sa iyang bugtong na aki sa kinaban, minaawot niya na mamundag ini sa laog kan pamilya. Dawa ba kung perpekto? Ginusto nin Diyos na ang pamilya nakukuguso ni Jesucristo magin pamilya nin pagkamuot. Huli ta siya, pagkamuot. Huli kay ni Jesus nagdakula na kay ba si Maria, asin Jose. Bako sindang mayaman, asin mamumuton na pamilya, nag-uutob sa mga tugon, asin tradisyon bilang mga Hudiyo. Sabi ko subago, minaawot nin Diyos na mamundagan sa iyang bugtong na aki sa laog kan pamilya, asin ginibo ining banal. Ang lambang Kristiyanong familia, inaapoda na magin komunidad nin pagtubod, paglaaw masin pagkamuot na minapahiling kan misteryo kan Santisima Trinidad. Sa rason na ini, it can and should be called a domestic church. Aram po nindo mga tugang, hinahangaan ko ang mga tao niya na minadesisyon na maikasal sa simbahan, asin mag-ako kan sakramento nin matrimonyo. Hulita, bakong madali ang pagpapamilya.
an pagmantinir kan marhay na relasyon kan mag-agom, bilang magurang sa iyang mga aki, an emosyonal asin pinansyal na aspeto, suporta kan mga aki sa tahaw nin katiusan, asin mga krisis sa pamilya. Sabi kan mga nainot na ikinasal, sa kadakulan kaining family breakups, asin suruhay an mag-agom, single parenthood, an mga pamilya ngunyan mas grabe an inaatubang nakadifisilan. Guraano kakaswerte an sarong tawo kung marhay an sa iyang profesyon asin negosyo, pero dai lamang po ini maikukumpara sa sarong tawong nagin maugma sa iyang buhay may agom asin pamilya. Tandaan niya to, an sarong ikinasal, enot na enot, an sa indang bokasyon, iyo an pamilya. Mga ikinasal na lalaki, igwa ka manin trabaho, asin marhay na propesyon, dawa gurano ini kaimportante sa sosyudad, an sa imong enot na bokasyon, iyo an pagiging agom asin ama kan sa imong mga aki. Mga ikinasal na babae, totoo dakol ka mong gibuhon asin inaasikaso o kaya pinagsisibutan. Pero an edot nindong bokasyon, iyo an magin agom na babae asin magin ina kan sa imong mga aki. Totoo man ini sa saindo na mga aki, kung nahihiling nindo na kaya na nindong magsarasadiri asin nagpaplano ng magpamilya, an sa indong bukasyon ngunyan, iyo an sa imong sadiring pamilya. Ngunyan an kabanal na asin kapusugan kan lambang pamilya nasa alanganin. Huli sa kadakol na aspetong nakakaapekto sa pamilya, pagsurwayan, pagsasakabilang bahay, an pagtrabaho sa harayong lugar na suway sa pamilya. Minsan, sa mayayaman na pamilya, nagkukulang ang inaapod na parental presence and supervision. Dawa na siring ka ini. Parents should always remember their fundamental God-given task of raising a good Christian family. That is the most fulfilling obligation. Asin ini an mensahe kan sa tuyang kapistahan, ngunyan, mantang nagsiselebrar kita kan banal na pamilya ni Jesus, Maria, asin Jose. Amen. Matindog kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako, sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin ngandaga. Kan gabos Na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namuda gikan sa Ama, bago kan kabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki dai nilalang, saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan kabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hale sa kalangitan. Asin nani laman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin inilubong. Asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan,
Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin sa buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa kapiestahan kan banal na familia, mamibi kita sa Ama, pano nin pagsarig na an halimbawang ipinahiling sa to kan banal na familia sa Nazaret, magdanay sa satong mga harong. Sa lampang pag-arang ang satong simbag, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, magiya sa mga ipinaniwala sa inda, huli kan sa indang paarog, kusog, asin pagka matatag. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an satong mga harong, magdanay na mga lugar, kung saen talingkas kitang nagkakahiras, kan satong mga kahaditan, patin mga paglaom asin kaugmahan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ipaubaya niyato an sadiri sa pagtubod ki Kristo, an patugmadan kan buhay nin satong mga familia. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, magdanay sa Diyos no na paglaom, asin ranga sa saindang paglalakbay, asin an mga nag-aataman sa inda, mag-ako kan Diyos no na bendisyon. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, urognaan sa tong manghal sa buhay, akoon kan Diyos, sa saindang tunay na eerokan sa langit sagkod paman. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, sinisiyasat mo ang puso nin lambang saro, asin midbid mo ang samong mga kaisipan, pakusugaan bugkos nin pagkamuot sa gabos niya mong familia, tanganing maninigong magsamba sa imo an bulanos na maglingkod sa kapwa, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Matukaw po. Magtatang kita sa langit, Diyos, ulitan natin yan, namundag sa tuyang, magurugma kita, pagumawon na siya, ang ilog na buhay, inusay sa iya, ang ilog na buhay, inusay sa iya. Sa kong inusay, ang sa kong buhay, ang Diyos na itawon, huli sa tuyang, magurugma kita, pagumawon na siya, ang ilog na buhay, inusay sa iya, ang ilog na buhay, inusay sa iya. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, sinan sa indong atang, makamanlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdudulot sa imo kanuostyanin pagsamba, tanganing sa pagsurog kan Birhen na ina kan Diyos asin ni San Jose, gibuhon mong pusog sa imong grasya asin katuninongan, an sa mong mga familia huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. itas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen,
Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na dayong kasagkuran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya nagbanaag ngunyan sa runghong luna na nagdarakan sa muyang pagtubos takan an sa mong kaluyahan inako kan sa imong tataramon. An magagadano na pagkatawo bako sa nang nagin danay na kagalang-galang kundi sa makangangalas na pagisumaro kami ginibo man kaining magdanay sagkod paman kaya kay riba kan mga koronin mga angeles nag-uumaw kami sa imong mga nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan ni kanang banal, burabo din gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ang kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binakini, sinitinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako ang gabos asin magkakan kainitay nan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis sa singirari, pagpasalamat sa imo tinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako magabos sin mag-inom, kay nitay na kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagkibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagada sin pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong mga gurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mga obispo si Rex Andrew, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan kabos na mga gadaan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya raki kami kabos na mimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria Virgenena kan Dios, kay ba ni San Jose na sa iyong esposo kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanig umagin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay bani asin sa iya sa imo Diyos samang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, na pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama mo na yamon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa arong aldaw, itaong mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami ang narahasa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan, na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong kan sa among paraligtas, na si Jesu Kristo. Ulitan sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan.
nin katuningan. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Mag-ugma kita sa kagurangan, sa tuong panatubos na munda sa kinaan. Kunyanan, tunay na katuninongan, uminili sa togabos, ale sa kalangitan. Ang naglalakaw sa iklong inilaban, ngunyan nakahiling kanliwanag ikatubos, ngunyan mapaparabuhay ng kadikluban, nabanaag na sa gabos, ang ilaw ng kalangitan. Olay din kagurangnan Diyos, namuhutan in gabos, ikaan sa kuyang aking na magtutubos, kunyan dalaw isinubol kakak, nganing maibalik indaan buhay na Mamibi kita. Matindog po. Urog kamaw gayo na Ama, ika na nagbabago kan gabos, huli kan mga langito na sakramento, gibuhan na ang mga panalmingan kan banal na familia, maugmang pag-arugon, tanganing pakatapos kan mga pagsubukan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyugan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko muna po para sa pasasalamat. Pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Thank you po, Father. Ang satuyang Mass sponsor, Mr. and Mrs. Arnel and Mila Rubio and family. Salamat po. Ang satong mga akolito, ang mga nagbasa, asin sa Indo po Gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamiento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-aire kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network and OKFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. I-like asin i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan manlugod ka mo kan Dios na makakamhan na nama, an aki asin an Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa Indogabos mga tuga. Merry Christmas po. Ang biyaya ng Diyos, pinahayagabos para sa kaligtasan ng katauhan. Maugma ang Pasko sa pagkamundag ni